Rai ma, dai ni anhte aten kadun ni laman, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu gaw, myit anhte hti sai. Jaw Jau laika 19, kaji 15 gaw, tengman ai hku hkan nga ga, ngu na, ga baw hpe ngai hte hku la da hku rai. Hpa majaw ndai ga baw hpe la tang ngu ai shaloi, ya dai ni anhte KBC kaw nna, 2027 ning hta gaw, Jaw Ja Jubili ngu ai ni nga, jaw nga gaw 100 ning hpe tsun, Jubili nga jang gaw 50 ning, 150 ning Jubili, ya anhte KBC kaw na ndai lamang nga hku rai nga. Dai hte maren anhte TKBC ni mung 2027 ning hta, 25 ning htumhpraw Jubili du sa na. Rai shaloi gaw, dai ni anhte Jubili shaning ngu ai hpe chye na matu gaw, Karai Kasang a tara jeyang ai lam hte shinggyim uhpung uhpawng hta shada da shi wawn htawn tara jeyang hkat ai lam hpe ginhtim da amu rai nga, magam mi gaw shaprai kau ai amu rai nga, ndai hpe e tsun dan ai rai nga, dai majaw ya ngai dai ni ga baw ndai hpe lata ga ai. Ya hpawn ni na ahkying ten hta e, Jubili nsen madat let shawng de sa ga, ngu ai ga baw hte Chyum laika sharin hpawng ni nga ai re hpawn ni. Hpawn ni yawng nang gaw dung ai ni ngai pyi ngam hkra yawng sa wa marit. Grai hkrak ai mungga ni na ma ra. Dai hta, dai gaw jaw ni a shang dat jahkring ni. Rai jang, dai ni anhte ndai zawn nga ai hpe, hpa majaw myit ra wa ta, ngu shaloi, ya hte ndai laman lat lat sat sat Facebook kaw mu ai. Htawm wa hkran de na Jinghpaw num rai ngut ai. Nanhte mung mu na re. Ndai shawng de tawn ra ai, ndai mik maka ga ga re hpe she shingdu kaw tawn. Dai hpe mu nna she, she nna she, pawt ai, pawt ai, matsa, kanu kawa n sharin ai, myi masung ma, hpa masung ma, tami nga, hpa gaw hpa nga, hpa gaw hpa nga. Manang jan gaw hpa gaw myit nna bu nna, gara hku rai mara ma dai le byin chye. Rai timung, anhte gaw mungkan ting dai hpe wa, jawm jeyang, jawm dawdan, dai hpe she anhte ja, ja hti ja gang nga jawm ahprup re ndai zawn re lam ni, dai ni anhte gaw hpring kabrat hkra rai taw nga. Dai majaw, Jaw Ja Jubili de sa wa na hkrun lam hta re shaloi, anhte marai langai hkrai hku na တစ်ဦးချင်းစီနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ ခရစ်ယာန်စိတ်ထား ngu ga i, Hkristan langai a myit, Karai Kasang a kasha ni ngu ai ni a myit masa, ndai ni hpe anhte hkyen lajang ra aten gaw, ndai ten rai sai. Dai n rai jang gaw, mu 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 hpe mara shagun mayu wa, mu mu mahkra hpe jeyang mayu wa, ndai wa hpe yu, Facebook kaw mung, Facebook mung kaja hku jai lam yang gaw, grai akyu rawng ai rai nga. Rai timung, wora jan hpe n ju jang, Facebook ntsa wa awut ngai gaw na hkaw, loi un nga myit, laka un ai hpe dai Facebook ntsa jeyang tara, tara jeyang shara shatai. Ndai zawn ai myit masa ni, galai shai na aten du sai. Rai nme, dai hku galai shai na matu, dai hpe sa na matu gaw, ya anhte mungga hta kaning nga tsun a ta ngu hpe, sharin la ra wa ga rai. Karai Kasang a mungga gaw myit tsa tsun ai ni anhte hti Chyum laika hta, jeyang dawdan let, mara shagun hkat ai, mara dang hkat ai baw, ndai zawn re lam ni mahkra hpe koi yen lu na matu, dik shi de dawdan jeyang ra wa yang pyi naw gaw, gade a myi man mung n lata ai sha, gara hku dawdan ra ai, gara hku myit ra ai, ngu ai hpe sharin ya ai mungga re, ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw tinang na tsun wa ta, hpunau shada shi wawn htawn ai amu magam bungli mahkra gaw, asak hpe sat ai amu byin ai. Ning e na shada da shi wawn htawn ai ngu mi ya hta tsin ai ga baw gaw tsun ai. Manang jan labu n chye bu, nwa hkran langa ni gaw, anhte bu ai de n re wan set ni kadai naw n bu, bu hkra a bu. Dai bu hkra sha bu na tsa mari shi sharawng awng ai hte, Jinghpaw wan set chyoi bu hpe wa, shingdu de, shawng de ga ai lam re hpe, shawng de tawn ra wa, hpang kaw tawn ai hpe sha, myit du, myit dik hkra jawm matsa ngu gaw, she myit yu sanu, shi wawn htawn nna she, ndai lam mahkra gaw, manang wa asak hpe gyam ai lam re. mungga gaw dai hku tsun ai. Dai ni anhte myit dum ra, anhte hkrit, sadi ra ai gaw, ndai re. Dai majaw, dai zawn re lam ni mahkra hpe hpa baw tsun a ta, Roma laika daw kaba 2 gaw tsun. Kaga wa hpe marai langai ngai hpe mara raw ya na malai, mara hpe jaw ai, mara shagun ai, ndai lam ni mahkra gaw, htum wa na matu re ai, nga she hkrit na tsun. Masha hpe nang myit n su ndai ngu na tsun dat ai ga hpe n tsun shi shaloi, tinang myit su sai kun ngu shawng n dum ma gaw rai. Jubili nhtoi du wa jang gaw, lam na manang wa ra ai re chye nga ning ben rai timung gaw, mara shabrai kau ra gaw rai. N mai jeyang sai. An ndai wa shut taw sai ngu hpe mu nga yang pyi naw gaw, shada jawm n-gun jaw nna tum tum hte hte ngu na sharai la, hkat yang sharai la. N rai jang gaw, zim ngu na nga gaw kaja ni rai gaw. Ya ndai hpe tsun ya lam re, dai majaw dai zawn re hpe Yesu mung tsun ai, hpunau wa hpe ra ga ngu na tsun. Ra ga ngu gaw, amying apyit lawk de lu ngu ga le, nang ram shang ai, nang ram mara galaw chye gaw nang shang nga, ngu ai wa gaw jeyang dawdan ai mahtang, shi mahtang hkrum na re ai. Manang wa hpe ra ga ngu na tsun. I, manang wa hpe nang mara lu ndai ngu na tsun ai wa, dai nang mahtang jeyang dawdan de hkrum ging ai wa re ai. Dai hpe anhte n chye na n hkawn hkrang ai shaloi gaw, jeyang hkrum wa ai lam dai ni anhte hta byin nga ai, ngu na Yesu gaw dai hku sharin ya hpe mu lu ai. Bai langai mi gaw, Jaw Jau laika kaw matut nna tsun dan da ai, ndai gaw Mawshe tsun ai ga nga, marai langai ngai sha, i, jeyang ai, dawdan ai, dai lam mahkra gaw, shinggyim masha a pai hku n re ai, shinggyim masha marai langai hpe jeyang na dawdan na re ai shaloi, ndai gaw ngai hte seng ai re ngu ai, myit galoi mung n mai bang ai. Jeyang dawdan ai ngu hte seng ai amu mahkra gaw, Karai Kasang hte sha seng ai ngu hpe myit dum na matu ra ai. Dai n rai jang gaw, anhte gaw galoi mung shada da jeyang dawdan hkat ai. Shada da jeyang dawdan hkat ai ngu gaw, mi ya lahta de tsun ai, asak gyam ai lam re, na hkrit na zawn na tsun. I, ndai amu she re ai. Dai majaw dai hku n byin u ga, jeyang dawdan ai n hkrum u ga, Mahte kabu gara shiga Yesu Hkristu tsun ai. Kadai mung n hkrum u ga, kadai mung dan e jeyang dawdan ai n hkrum u ga matu, sadi ra lam hpe Yesu Hkristu anhte hpe sharin ya chyalu. Rai timung, anhte gaw dai hpe e galoi mung, a baw mun ai, hpa zawn n nawn ai. Yesu tsun ai mung, anhte nan na de jaw n na re ai majaw, sara ni kaw na tasin, tinang Chyum laika hti, Mai Saw laika buk sha yu la na re ai majaw, dai hpe e kraw hta htyep htawk nga galoi n hkra, n hkra jang gaw, galoi mung anhte galaw ai. Lama na Karai Kasang gaw, i, jeyang dawdan ra wa ahkying ten rai jang gaw, myihtoi ni a ga hte maren galaw wa na she re ai, ngu ai ga hpe tsun. Dai gaw Hosea myihtoi laika tsun. Dai gaw tsun mayu gaw, ndai ni na ahkying ten hta Karai Kasang a mungga kaw na, sara ni a maga hku na, marai langai ngai a n-gup a ga kaw na, pru ai ndai gaw myihtoi ga kaw na pru wa ga she re ai. Ndai hpe matsing da mu, ndai hpe hkan nang nga mu, ndai hpe anhte gaw kaja nan shadawt la lu na matu, rau ga ngu na anhte tengman ai hku hkan mu, ngu na sharin ya lam hpe, mungga hta san ai. Dai ni anhte grau na myit dum lu lam, kalang lang anhte chye na hte anhte hkam la ni, grai shai mat wa shaloi, tinang gaw galoi mung masha hpe jeyang, tinang na tinang gaw galoi mung n dum, dai gaw ngai kaw na hkawt rai nga ai masha gaw, dai dabaw di a gaw rai. Re shaloi gaw, kaning re hpa anhte hpa majaw dai zawn byin a ta ngu shaloi, kalang lang mara lu ai majaw chyoi pra asoi hkrat ai re ngu na anhte chye na gaw majaw re ai. အပြစ်ရှိသောကြောင့် သန့်ရှင်းသောအသွေးတော် သွန်းလောင်းတယ် ngu na anhte chye na, တကယ်တော့ မဟုတ်ဘူး။ Mara lu ai majaw, chyoi pra ai asai hkrat ai n re ai. Mara lu ai ni lawt na matu chyoi pra ai asai hkrat ai re ngu hpe mahtang anhte chye na ra ai. Madu Yesu Hkristu si hkam ai ngu gaw, mara lu ai ni lawt na matu rai nga. Rai timung, anhte chye na gaw, mara lu ai majaw, nang mara lu majaw, Yesu si hkam ai re ngu gaw, အပြစ်တင်ခြင်းသဘောတရား။ ခင်ဗျားကြောင့် ယေရှုက အသေခံတယ်။ အဲကြောင့် na majaw Yesu gaw si hkam sai. Marai langai ngai mara shagun ai ga rai. Mara lu ai anhte lawt na matu, Yesu si hkam ya ai, ngu hku lama chye na ai rai jang, dai ni anhte gaw tengman ai hku hkan ai ni tai ai, ngu ai hpe, mungga masa kaw na asan sha sharin na lu hku re. Dai majaw, myihtoi Esaia wa hku tsun ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte awng sharawng ai wa mahtang rai ang na re ai. Dai ni gaw, mara lu ai ni lawt na matu Yesu si hkam ai ngu hpe chye na ai. Dai majaw, dai zawn re ni gaw, mu hkrup shagu masha, shagu mare, majoi shagoi, yawng mayawng hpe n dawdan ai. Facebook ntsa hta mu timung dawdan, jeyang, lam hkan mu timung, wora jan gaw, wora wa gaw, dai hku byin ai, ndai wa ya, hpa baw bai rai bang wa sai kun ngu na, majoi n tsun ai da. Mara lu ai ni a matu, shalawt dat na matu, mara lu ai ni lawt lu na matu, chyoi pra ai Yesu Hkristu a sai hkaw ai ngu hpe chye na ni, masha hpe majoi joi dan n nga ai. Shi gaw dinghpring ai lam hkan ai wa re ngu na, nanhte ni hpe matsan dum chye ai. Dinghpring ai de du wa na matu shakut na hkawm nga re ngu hpe chye na, ndai wa ya kani lu sai, ndai wa tsa lu sai, ndai wa hpa baw byin sai, ndai wa hpa baw byin sai, ndai wa ning rai nga sai, ya hkrup sha na re, ya jeyang katut na re, ndai wa gaw katut sha sai ga re, gade nna yang nga rai hkret na re, anhte de hku tsun na lam n nga ai, nga hkoi. Anhte shi shakut nga ai, shi hpe matsan dum ai, ngu ai maga de mahtang rai ra ai. Dai majaw Yawhan a shagun dat ai, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 8 gaw, Yesu tsun ai dai rai. Shawa num langai mi, dai kaw nga taw nga, yawng lung kabai sat na matu hkyen. Yubak n lu wa, mara n lu dum wa, shawng kabai u, nga yang kadai n kabai wa mu. Dai majaw Yesu shi hpa baw tsun a ta? E, numsha e, ngai mung nang hpe n jeyang na re. Dai she, dai gaw tengman ai, mai kaja na, tengman ai lam hkan ai amu gaw ndai re. Yesu mung yawng mayawng hpe n jeyang ai. Jeyang dawdan ai amu bungli mahkra gaw Karai Kasang a lata kaw re, ngu lam hpe mungga gaw dai ni anhte hpe sharin ya lam mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni ngai tsun yu wa, hpa baw ta? Dai ni anhte a matu gade nna ahkying ten hta du wa na ra ai, jaw ja Jubili, KBC ni tsun ai gaw, jaw ja Jubili. Anhte TKBC ni a matu gaw, 25 ning gumhpraw Jubili. Ndai kaw du shaloi anhte gara hku shang na rai. Marai langai ngai hpe kaba dik ai kap mara tawn da na shang na i? Raw kau ya na shang na i? Marai langai ngai hte n ju n dawng, myi lu myi kan galaw hkam nna, Jubili de shang na i? Shing n rai jang, grai simsa mapyaw mani sumsai hte shang na i? Ga li ga law hte, anhte ja Jubili hte, gumhpraw Jubili hte shang na i? Pawt sindawng ai hte, anhte shang na i? Myit ngwi myit pyaw simsa hte, rau sha ahpung hka nna shang na i? Dai hpe ya dai ni anhte ya kaw na hkyen na sai. Ya kaw na n hkyen na gaw, hpawt ni hpawt ni 2027 ning gaw gade nna n du ma ai sai. Ndan re hpe tsun yu lam re, ndai a matu, ya kaw na myit sharawt magang wa sai ga re sai, di ngai langai hku na. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte dai hku rai nna, hkan nang lu na matu, tengman ai hku hkan nga ga. Jeyang ai amu, dawdan ai amu mahkra hpe, Yehowa Karai Kasang shi galaw na ra ai. Dai ni anhte gaw myit hkrum myit ra let, anhte shawng lam lahkam htawt na matu, n-gun da tim let, shakut sa wa na matu sha anhte ta gaw lit nga ai re. Ndai hku na anhte sa jang chyawm mi gaw, teng teng, galu kaba wa ni, hkum tsup wa ni, tai wa na ga ai. Dai n rai jang gaw, yup nga nna, hpa tsun ai re n chye sha shalai kau ai hte, bung na tsang ra ai, yup nga ni hpe dai ni shadum dat ai ga le ngut wa sai majaw, ndai hku rai na re, dai majaw, anhte mung kadai mung yup nga na hpa mung n shalai kau ga, tengman ai hku hkan nna, gade nna ahkying ten hta anhte man e du wa na, shalawt ai, mara lu ni hpe shalawt ai, chyoi pra ai, asai hkaw ai, Yesu Hkristu a shabyin ya amu hpe kabu gara shang sha let galu kaba wa ga, ngu na, nde ndaw nde mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa e Kawa Karai Kasang shaman ya u ga.